Hai ripengrang, rimchaksoa da·aloba na·simang sakantikon ia angni channel-ona, dakeming jerangan gital ong·e re·baengachim angni channel-ona, channel-ko subscribe ka·bo, subscribe ka·an baksanaba bell icon-ko step jolemingba all inggipako select ka·e donaode nambegenmo. Iarangko dakanichi mamung tangka paisa nangja, dakenba da·alni video-de ian gital video ian ra·bataia anga na·simangna. Ian batanggimin salrango April-ni 20 tariko jengjal nokatgre inggipao me·chik bilsi 20 ong·gipako drai til·ekenba uko pante saksa buringchiko chrikako knaenba nikahanakon, dakenba da·o bini ku·rang katta aganarangkoba na·simang nikangna gita man·gen aro video-ko bon·e nibo skip ka·gija. Unusan na·simang video-ni details-ko ma·siangna gita man·genmo ripengrang. Dakenba da·o na·simang je pante saksa me·chik saksako drai til·ekachim bilsi 20 ong·gipa me·chikko, uko buringchiko chrikako knaenba nikahachim. Dakenba da·o ua pante saksa nikgipani ku·rang kattako knangna gita man·gen aro unbaksa na·simang meraka video-ni clips-ko on·titi kan·dika video-ko na·simang nikangna gita man·gen. Hai an·ching on·tisa niangnamo video-ko. Songoni ade Turachina re·angmitingo anga me·chik aro me·asako gronga. Me·chikpangko ma·sija, angaba biko ma·sija. Ching sakgni sing·grikgija re·anga joljol. Ja·mano me·asako me·chikni gisang gisang re·baako anga gronga. Uno me·chik angko sing·a, "Naichi bike re·anggipako grongama grongja?" ine sing·a. Aro bike-ko re·anggipaara angni gomitang. Grongbaa songchian, grongbajok ine anga bina agana. Ino da·sio angni neng·takamo me·su gualangako bisong kal·akama kal·akangja ine bia agana, o ine agana. Da·sio neng·tak angni me·su anga gualangako sandine re·bapil·aha ine bia angna agana. Ini ja·mano anga joljol re·angaiaha. Ini ja·man bibalde chel·ang kal·aha. Ja·mano me·chikni chrikako knaa anga. Chrikako knanigimin ade mainaba chrikengako niming chado ba·pile nira ua me·asani me·chik kal·aka manchiko anga nikia. Ja·mano mai dake ine anga indinata ino me·asa dobaa ia sorokona. Ino biara angni mikchakoba anga jeba dake ina daka biara. Ja·man bia angna aro agantaia. Turachini re·bae angni mikchakoba seng·ataka, una sanga dokata ine agana. Ja·mano me·chikko anga abi abi ine okama, uno bia ku·chakjanigimin me·chikko saldona re·anga, uno me·asade katsoa. Me·chikko anga saldoemin sorokona ka·sin ka·sin rimdobaa ua buringchiko. Unon me·chik mamungkon ma·sijana. Bia angni salcha man·e bia gisikrang srang angana. Bia angna dake agana. Ja·mano biko anga ma·gipana call ka·na agana, bia ma·gipana call ka·ata. Ino ma·gipa aganata, na·a bimung dongsopaebo ine da·o pagipako watatenga ine bia ma·gipa aganata. Ian angaba bimung apsan me·chik baksan dongsoaia. Ini ja·man angaba biko chingni song sambona biko ka·sin ka·sin rimanga, uno ching song sambao pagipako grongaha. Ripengrang, da·ode na·simang nikangna gita man·jok, na·simang ma·sijok, video-ni clips-ko nienba na·simang tol·ama bebemo na·simang nikangna gita man·jokmo. Dakenba da·o bia aganangenga buringchiko chrikako knaenba re·angen ian inba aganengamo. Da·o bini ku·rang katta agana chu·gimik katta ku·rangko na·simang nikangna gita man·jok. Dakenba na·simang ia video-ko share ka·atbo aro like, share ka·na gita gualnabe. Ian aganatenga ripengrang. Daken na·simang dingtang dingtang update ba da·oni gita dingtang dingtang maiba dakgipa ian dakgiparangni gimin na·simang video-ko man·sona sikenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo. Subscribe ka·e donangan baksanaba bell icon-ko step jolemingna all inggipako select ka·e donangode nambegenmo. Iarangko dakanichi mamung tangka paisa nangja. Dakenba ripengrang nisoenggipa sakanti sakpakpakon mitelbejok. Bye bye.